Hallelujah. Amen. Ka kipah behseh in. Hilai lhung dinga hi kana kigel lou. Galvanga chu mangthah dinga kana kigel jing ahitan. Hijongle Pathen in phat eihin gonpeh in kei dingin. Jan hi Friday ni a thuphon chu kahin del ahin. Kahung nau lampi aboi jeh in kadei bang uvin kahung lhung thei tapouvin. Lampi a chun gari chunga chun kamitlhi alon tilou chun bol ding dang kahepon. Gari chunga chun YouTube chu kave in kamitlhi a chu tilon jeng tan. Ahijeh phat chu kikou kit thei ahilou jeh in, iba kilo ding ham Pathen in pha asah himai jeng hen katin, kei le kei chu kakilhem lungmong tan ahi. Tuni a kahung din nomna pentah chu, hiche chu sei inge kati ahipon, kipa thu kasei nom tah khat chu aum jeh a kahung din ahin, phat ong, phat mantam tah inpi a, hilaiya lamkai ho cheng ahin, vaihom ho ahin, nangho a kona phat ong kamu thei jeh in kakipah in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Kei hi mi veise kiti le mi damlou kahin, lungchang natna nei mi kahin, igal masang u chun ha jana kana kijana phatseh a hi hospital mun kana jot ji ahin, gal ahung um le ka inkote jong hi alung u agimin, kei jong kalung agimin. Amasanga kanat bang chun hung na kha leng, i eilo diu ham ahilou le ka inkote jong hin hung dammo kha le hoilang kalhut ding ham tia hi kaseidoh lou vang uva chu kalungthim uva chu um cheh ahin, kei jong lunggim tah in ka umin ahile, itih phat ham adate aphat vang chu kakimelchih jou tapon, hilaiya thuphon ahung um a, damlou ho damna eipeh ni o chun keima kakilhan in, gal a pang ahivangin, YouTube a chun kakilhan in, Hepa, kei jong nei geldoh in, kei jong nei damsah in, kei jong na anga um kahi kakiti in, kakipelut in ahile, Pathen lungset in tuni chan gei hin hiche kahat natna pa hin eipha kit tapon. Amen. Hiche thu hi seidoh lou ding nom kasah lou jeh a chu kahung dindoh ahi e. Chu ahin, athumnan, tuni a kikhom u le nao, loi le gol, chate naote, pi le pute ho jouse, mi vangpha nahiuve. Ajeh chu keiho hi niseh in kajao nom uvin, phatseh in kajao nom uvin, mol le lhang in ikhan jeh uvin kajao thei pouve. Nahon Pathen navahchoi u hi kathao anom in keiho jong. Nahon navahchoi bong uvin, galvang a khun kachangseh in kavahchoi thei poi. Tumging tah thoh a, gin ngai tah thoh a Pathen ivahchoi le, angaina ajat chom in, ivahchoi nom lheh vangin aging thei umlou le akivahchoi thei poi. Hiti ahi jeh hin, Lamka tol a um, ajeh na vei a um nute pate ho jouse hi mi vangpha nahiuve. Gal a um ho hin nangho hi ka-ochat uva, sun le jan a nangho umchan hi kavet uva hinkho kaman u ahi. Hijeh hin nangho jouse in galvang a ahung lhung jou lou ho jouse taona phatseh in neikop jing uvin ti hi tuni a kaseidoh nom pen hi intin, Pathen in phat pha eipeh ahile, jinga kache ding ahitan. Hilai mun hi kahung nunglhun kit dem, kahung nunglhun kit jou lou dem. Pathen khut a um ahi jeh in nabonchauvin chibai kahin bol uve. Kakipah e, keima phat chan chu tante.